ubamba lensimbi ke fanele ugqoka amabhuluku awu5 mhlawumbe uzogqoka ojini bodwa ngoba uthi ufika phansi lezi impahla seyishile zonke ngesikhathi ngithi ngibambe kanje zizokushaya ufika seyikhile seyidabile yikho befaka izinto ebantu izinto you understand athi ke le ndoda impela ke njengoba ubona ke nginwa kanjena yabona Phethi manje sokwenza njani ethi into engiyibukayo laba kufanele manesha behlabalandelana inkinga mayichaza le ndawo le athi uma behlangana lensimbi khona nabefike khona bafike begcuma istaff bangafiki phansi kodwa make kwenzeka imistake oyedwa wawa lapha phezulu wadedela insini akithi meye wakuphezulu uwela kumini kwenu nosakazeka phansi kunamadwala lapha phansi kithi manje athina hayi mfowethu hayi sihlale sasicabanga amaqhinga manje sizokwenza njani usendela ubuqhulu kwezinye insizwa ezinsizwa zihlomile hayi ngisho insizwa inini naye sibathazise ukuthi sihamba kanjani yabona hayi labantu ke bese bathi bona bazongena into abazoyicela kuthina bacela ukuthi sibalile bazositshela ukuthi kwenzakalani phansi bofika basibhekele bositshela ukuthi babonini kunjani mazi ikhona lezi insizwa kodwa nabo abasacabanga labo bantu ukuthi abasaphila yabona bese athi omunye kubona kusho ukuthi omunye wayengezongena yabona athi madoda ukhona nesibili la kunini sihlushwa besuthu la abayisuthu banani banekusithathela izinto zethu masiphuma la nje ukubona sihlomile nje ibophe sinokuphazamisana nala madoda ebuyela isuthu ukhona lesibili la ngona madoda lawa awadubula kuya ngokuzolana kanti ngempanda yayihle bese ngithi ke mina kuyena hayi uyabona ke mawuthi labo bantu umuthi bawudla into engizokutshela yona umbi wandawona lethana isibhana akubamba kanje R5 ayibamba ngomphofo ngathi hayi uyabona la hayi akuwe libuyayo la adama ungekelesi athi manje ngithi ngiyacheka hayi sekugcwele ngathi hayi kuleka okay athi ayikhuleka hayi ke athi ke futhi kuvunyelwane ukuthi thina sigada nabantu manje abaphansi thina into esiyifunayo iyodwa kulamadoda ukuthi angene ukuthi useshonile bazofika basicheckele baconfirm and everything yabona ukuthi uyaphila futhi vele nasa sijele ngoba into esesikhala abantu esethi ukubona ithambo lakhe ngizothi ngithe hayi nangampela ke lamadoda lawa angeneke lawa sisaleke ayesilindile ngisho le ndoda idewe futhi bayaheza besuthu bayeza besuthu abashayi babuya ngokuzolanda uthi mina okay bayasihlane kwathi nje ngezwa yini lokho inkosini wadiboka bese bahamba bacula lezi ngoma zabo wemfowethu kwahamba baqhunga ngabo usibona isibhamu esaqhuma lapha mfowethu ngangiqala mina yabona mfowethu ngayi ngadubula iR5 le ngayibona umbhobho lo ubabovu wena wabona yabona idefude man beke izinto selibomvu ubuyathi yabomvu kanjani saphela inhlamvu mangithi le ndoda seyifika sengisale ngedwa la behambe nabo sebebalekile ebengifike nabo kade ayifuseke ngibabamba ngezandla mana ngayibona ngqo abantu babaleka abani uyedwa owama naye wesephelelwe inhlamvu ngaleso sikhathi ngaphethe umbese la kwamasosha naye phezulu wayephethe isibhamu wathi upangishaya ngaso la eClackmini wathi mangishaya amehla kathi kubaleka ngizomdiyazela wasubuya ngiqonda ukuthi hey usempeni wena la hayi safudubezana naye kanti uzolahla ngamnqumisa kwembuzi mangemnqumisa kwembuzi inkinga laba abantu abalapha phansi abasaphumi sengisele ngedwa laba mabebona ukuthi isikhathi sesikuthula senze kulutho futhi babona ukuthi ngisekhona mabethuba becashile ngoba yabona sebevumbuka futhi inkinga yethu laba abantu abangeli laba basaphumi futhi bese sibagadile ukuthi bazosinikani ireport bese ngithi ngikhumule lezi impahla zabesuthu ngakho ilapho ke la ngathi mfowethu uyabona angifuni futhi uNkulunkulu kodwa mina uNkulunkulu wakhuluma nami kwakhulunyiswe enkulu nganoma kokushembe noma kokuyini
ngoba ngangena ngathatha lezi mpahla zebisuthu ngaqoka lento abayigqokayo ngabamba lensimbi ngafike ngawela phansi mangiwela phansi mfowethu into wayentekantekane mhlawumbe yabo umqondo wami awusebenzi noma kwakuzofanele ngihamba ama-counseling ngoba into yokuqala laba bantu ababengenile la banimfowethu ubuthopho ukubona ngamehlo besakazeke phansi bashonile bonke manje ndithi iphunga nje lokuqala into oyizwa manje uthi ngiyahamba mfowethu la abantu bafila ungibele phezu komunye mawuthuthu uyahamba ukhahla uthi ukhashela ibhola laleli mawuthi uyaliphakamisa ikhanda lomuntu sekusele ithambo ikhanda ngangizwa ukuthi ngithini uyanuka nokuluka la abanye sebepholile futhi abantu angikhulumi la ngomuntu oyedwa abantu abawu-20 abantu futhi indimbande zabantu abafela lapha yana ngangizwa ukuthi ngithini mfowethu kimanje ngizokwenzeka laba bantu ngiyababona laba bafika manje laba bakethi engizomfuna lo mzana wami njengoba laba abantu babulile bamathambo ngizothi mina ngibone ngoba nempahla lezi ezinye seyidlekile igugile futhi ngangasapho ngibuka ngimona noma ehamba ukuthi wayegqukile ngela ayihambe ngalo uyangizwa ukuthi ngithini ngithi ngibantu kodwa into engizoyithini ngeke namba ukuthi labantu bangidilile vele ukuthi ngisho uhulumeni akasangeni kule amayini ukukhipha abantu ngabe ngithi mhlawumbe ngangisasophuma sathi imizambe ukuthi mhlawumbe kukhishile okhuzana ama-DNA manje kwavela abantu baningi umnyama la akathi mina ngingena nje sengingena angisacabanga yana ukuthi ngifake le thuso elifakwayo yabona ngizama ukubheka lapho bashonile lana ngikhumule bona ikhanda ngilo makarabha lokukhanyisayo la ithoshi ngibheka hayi ngibone ukuthi labantu abashonile la baningi ayikho into engizoyenza ilapho ngezwe izwi elikhulu ngicabanga laliqhamuka ezulwini noma kungenaso isiqiniseko angazi noma kwabe ushembe noma kwabe uNkulunkulu kodwa lathi izwi khuluma phezu kwalamathambo avuka tshela labantu ukuthi bayafuna emakhulu hayibo ngiliziba ngingazi ukuthi mina ithi noma sengiyahlala mhlambe ngilimalile yini liphindiswe lithi khuluma vusa lamathambo uthele laba bantu ukuthi bayafunwa emakubo maniphindo kwesithathu selisho ngesankahlu lisho ngathi lezi indonga nezisodilika lisho izwe linamandla selisho ngesankahlu lithi khuluma phezu kwalamathambo vusa lamathambo laba bantu bayafunwa emakubo ngithi navukani mathambo ngithi vukani mathambo niyafuna emakini ngithi hambani emakini nihlalelini nami sengisho ngithukile sengiyathetha ngithi vukani hambani emakini niyafuna ngesikhathi ngisho ngikhuluma nalaba bantu kanti laba abantu abaphezulu kushuthi nabo ngokuthuka sebehambe baze bocela usizo kubantu ababesebenza emgodini abayaziyo le mayini understand yilapho ke labantu bathunyele laba bantu ukuthi bezongidakula bangikhiphe hayi nangaphela bangene bangikhiphe ngiphume kanjalo uma ngiphuma ngithi ngicheck ifoni ngithola amanisikula minqwaba ka-anti sekukhoma ngithi sihlangana nabantu abaningi abanye babeqhamuka kodhanyana ini sekuyaculwa ngapha ngibona ukuthi nento nje yenzakalayo kanti ngesikhathi leliswi engithi nangani noma kwakuNkulunkulu noma kwakushembe noma kwakumasaka noma kwakuyini lithi u-ati sikume ngithola meso ngimfonele athi uthelele waphupha nomzali ushonile emtshela ukuthi ma sengashona ngashona endaweni so wozani nizolanda umoya wami ithambo lami vele ngeke nisanithola izani nizolanda umoya wami ngashona emayini kanje kwazi njengoba ngiqhamuka nabanye abantu masiphuma sahamba sekuqhamuka abanye abantu babeqhamuka namasonto ini futhi sebezolanda imoya ngaye manje understand ukuthi lelizwe engazi noma kwakuNkulunkulu noma kwakushembe noma kwakubani elanithi kukhuluma kiphe kwalamathambo la niqonda ukuthi ngoba ngesikhathi mina ngithi vukani hambani niyafuna emakini laba bantu bavuka ngemoya ngamaphupho bahamba bawuthela abantu bakubo